Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, мин анаң андар узаратчам позымның чооғымны, амды чоохтап парам пір чыындыдаңар, пастағлығ чыындыдаңар, ол піди, я, кӧрілче. «Илбек чазы», «Великая степь», пу минің пастағы чыындым. Амды нимедір пу? Минің «Сибдей Том» теен каналда пар алынҷа кӧріг, мин мынаңар чоохтаан полғам хайди-да, я. Амды пазох хатапчам че, хатапчам ам, сала пасха синде тіпче аны, я. Сала пасхарах мындағ чоох пілдірістері хоостыра. Кӧріңер, мин позымның чоохтарымны апарчам піліс хоостыра, я, позымның сизінгенімні, я. Иң пурнада мин ниме тартынғам? Ӱгренерге Хан Тигірнің чозахтарын, я, кӧмес-кӧмес оңнағларын пілчем, я, ӧӧн оңнағларын, ӧӧн тӧстеглерін пілчем Хан Тигірнің сынында, хайди оңдайын, сынында наука піліс хоостыра, я, наука чозахтары хоостыра. Анаң ікінҷізін піліп аларға кирек полған мағаа кізінің оңдайларын, я, кізінің оңдайын мин пазох пілчем, ӱгрен алғам ӧӧн тӧстеглерін, я, пазох наука хоостыра, биология наука хоостыра, я, нимедір ол кізі, кізінің ӧӧн кирексіністері. Культура теені прай андар кірче. Ол Сергей Вячеславович Савельевтің теен сағыстарына тӧстенчем, я, кізі ол аң синіндегі ниме. Аның ӱс кирексіністері пар, я, кізі азыранарға кирек, кізі тӧл салынарға кирек, паза ӧтіркестенерге, орыстап аны доминирование тіпчелер. Прай кізі чуртаста, кізі чуртазы, полған на кізінің чуртазы, чир ӱстӱндегі тооза кізілер, я, чоннар, прай чуртастарын пу ӱс кирексініс хоостыра, биология кирексіністері хоостыра, вот, андар салып парғаннар. Нимедір пу? Иди алза, биология кирексіністері хоостыра, я, кізінің чайаачы чуртазы, я. Ол ӧтіркестенгені. Кізі доминировать поларға сағынча, артых поларға сағынча, я. Ол салып парған ниме, ам пу сынап таа андағ ӧтіркес, я, ам кӧріңер, хайди ол ӧтіркестелче, хайдағ сағыстар мында полғаннар, я, кізі биология синін толдырча. Кӧріңер, мында сом, мында. Я, пу сом нимедір мында, кӧрчезер, я. Ах рубашка, мында ах рубашка, я. Анаң мында мин аны адапчам пу. Орыстап чоохтаза, бабочка, я. Мойын хубағынағы тир бе, хайди аны, ӱрбек, я, хайди аны адапчам. Че пу символ, символ ниме теені, кӧріңер, хайдағ хыйға кізі анда одырча, я. Ещё піди салған холларын хайди-да піди, я, ну. Илееде хыйға кізі анда одырча. И ол ӧтіркестенче. Ниме ӧтіркестенче? Ол хыйғазына ӧтіркестенче, одырча анда, кӧріңер че, хайдағ мин хыйғазым, эстетсім. Тадарлар хаҷан даа мындағ бабочка кис чӧрбееннер. Андағ кибір пістің чох полған, ол кидеркі чонның кибірі килген, я. Кидеркі чон ол же хыйға чон, я. Ол піс кидеркі чон хыйға чон, я. Кӧріңер, хайдағ хыйға алын алған, ну, ӱрбек айны пеер мойнына одыртып алған, я. Хайдағ хыйға анда одыртып алған. Ну, символза. А полғаннар Майнашевтің символы. Аның хайдағ. Кӧріңер. Тахпа. Минің тахпа чоғыл. Арағы чоғыл, тахпа чоғыл. Мин же мындағ пу же образ, я. Тахпа тартпинчатхан табан, арағы іспинчеткен табан, я. Анаң ол пастағы мындағ хоос ома, сом пастыра, я, сомны алған ниме. Ам позы киндезі же нимедір анда. Киндеде мында пар кіріс чооғы, Моисей Романович Баиновтың кіріс чооғы пар мында. Я. Анаң пар тӱрк авангардының ызых чооғы пар. Тӱрк авангардының ызых чооғы, ол орыстап чоохтаза манифест, ол чарлағ. Кӧріңер, хайдағ ниме пол парған пістің литературада. Пу кинде алнында кибелісчілер аразында пірдеезі андағ чарлағлығ текст паспаан полған, манифест паспаан полған. Орыстап чоохтаза литературный манифест. Я. Ну, хыйғазы, кӧріңер, хыйға алын алған кізі же манифест пазар алнында. Кидеркі чоннар, поэттарны чоохтапчам, олар кибеліс чолларын алнына чарлап, олар манифест итчеңнер, кӧрімге алза, манифест футуристов, манифест акмеистов, орыс литературазын алза, я, поэзиязын алза. Анаң анда хайдағ-да манифесттер олар анда иледілер. Пу чибіргі вектің пасталчатхан тузы, орыстап аны серебряный век тіпчелер. Анда ол век манифестирующих поэтов, орыстап иди тирге чарча. Сайлы манифесттер, манифест чох, где-то даже ізі чох таа полған, пусты поэт сананып, я, где-то чон алнына сығарға. Ну, манифест чоғыл, син поэт нимессің дее, я. Мындаң тігох. Хайди кізі, я, поэт манифест чох полар, ызых чох, я, ызых чох, ызых чох, священная речь орыстап чоохтаза, я. Ол ӱтіркестенгені пілістіг ниме читкізі килген, ӱтіркестенерге хакас литературазында теені, я. Кӧріңер, Майнашевтің манифест чох полған, Валерий Гавриловичтің, я. Моисей Романовичтің манифест чох полған. Ну, аның алнындағыларның ары чох полған ох манифест. Олар кибелістер пасчаңнар, че манифест чох полған. Чарлығлығ. Чайаачы оңдайны чарлап, нимедір ол чайаачы оңдай, поэзия нимедір ол, поэт нимедір ол, прай пу сӧстер ибіре пу оңнаныстарны чарлап, аның принциптерін, я, ӧӧн оңдайларын чазап, аны чоохтап, я, ол чоохталча манифест, литературный манифест, андағ кізі чох полған. Мына ол пастағы ӱтіркес полған андағ, я, кӧріңер, ӱтіркес, ызых чох, я. Амды нимедір ол анда манифест, нимедір анда ниме пас парған. Хайдағ ниме ӱтіркестелче, я. Ӱтіркестелче, чарыхха сығарылған полған мындағ сағыс. Тадар кізі ол ікі килкімні оңдайлығ ниме. Ол іскеркі культуралығ ниме, я, іскеркі теені Восток, орыстап чоохтаза, ол піс позыбыс, я, піс іскеркі чонның культуразының символ чіли алза, я, таңма чіли алза, хоос таңма чіли алза, хайығ сағынчам, хоос таңма чіли алза, наука таңмазы нимес, хоос таңма чіли алза, я, пар андағ оңдағлар, Запад, Восток, я, пу хоос таңмалары, наука таңмалары нимес. Кізі иди хайди-да посха алча, я, ол сағысха одырча, я, сынында андағ чох, мында істезіглер иди кирек че, я. Кізі ол сағысха одырыбысхан, мин дее ол сағысха одырыбысхам, іскеркі, кидеркі теен ниме пар, я. Эй, анаң Запад, Восток, олар сыбыра удур-тӧдір хайди-да мында налысчалар, я. Піс тадарлар, хакастар, піс ам іскеркі чонның мындағ культура хайдағ-да пілдірізі бе, оңнанызы ба, я. Піс, мы Восток тіпчебіс, я, мы хакасы, мы люди Востока. Восточные люди, орыстап чоохтаза чізе, іскеркі чонның кізізі, я. А кидеркі культураны алза, ол кемнер, ол Рим, пурунғы Рим, пурунғы гректер тӧстеглеріне, оларның пурунғызына одырған амғы пӱӱнгі цивилизация тіпчелер, аны западная цивилизация орыстап, я, ол запад культуразы. Минің оңнанызымда, хайди мин сизінчем, мағаа запад теені ол орыс культуразы, ол мағаа запад. Культура саринаң, мин тимеҷем, хазна саринаң, территория саринаң, ол аның палғалыстығ нимес, ол чуртапчатхан орыннаң палғалыстығ нимес, ол сағынчатхан оңдайнаң палғалыстығ. Мағаа орыс культуразы ол запад теені. Хакас культуразы ол восток. Пу пір, ол минің андағ оңнаныстарым, я. Аннаңар пу кізі, тадар кізі, хыйға анзы, тадар даа хыйға ол. Ол ікі тілнең кибелістерді пасча, я. Хакас тілінең пасча, іскеркі чозахтарын тутчатхан кізі. Паза кидеркі чозахтарын ол тутча, я. Орыс тілінең кибелістер пасча, я. «Моим крылам даны слова», мында орыс тілінең кибелістер пар. Пу кинде иділіг ікі тілнең, хакас тілінең кибелістер, орыс тілінең кибелістер. Ӱтіркестені мындағ, я, хакас тілі ікі оңнаныстығ, ікі кӱстіг оңдайлығ ниме. Іскеркі культуразын алча, я, паза кидеркі культуразын ол идӧк чахсы тузаланча. Ол пілдіріглі тузаланча, я. А кидеркі чонның, орыс тілліг чонның андағ оңнаныстар пар ба, андағ кӱс оңдай пар ба? Чоғыл. Олар прай кидеркілер, олар англия тілін ӱгренчелер, анда ол прай кидеркі культура. Я. Ол іскеркіні пілбинче. Западная цивилизация теен сағыстығ ниме іскеркіні пілбинче ол. Оларға читпеен, оларға чидінмеен, чидінмеен прай саринаң, интеллект саринаң чидінмеен, чӱрексіс саринаң чидінмеен, ӱні чӱрексіс, я, хылых оларға чидінмеен. Хайди ол пілдірілче, ол пілдірілче чуртас хоостыра, я, орыс тілліг кізілер, орыстар тіпчелер оларны, я, орыс тілліг кізілер, олар кӧбізі, ну, ал полыптыр, я, хакастарны, хакас тілін пілбинчелер, оларны нимес албинчалар. Ноға, олар сағынчалар, хакас тілінде хыйға ниме чоғыл, я. А ну ниме кирек хакасны ӱгренерге, анда ол же. Аборигеннер ниме чарабаан. Я. Кирек чоғыл аны ӱгренерге. Андағ ӧтіркес, олар иди сағынчалар. И сынында оларның статустары, хайди чӧрчелер, тӱс парча, я. Ікі тілліг, я, алай пір тілліг. Ікі тілліг кізі хаҷан даа сағынчатхан оңдайы, я, ощущениелер, орыс тіпчелер, я, чӱрексені хаҷан даа артых. Мына пу, ол андағ ӧтіркес. Пу. Ол чарлалған. Ам сурығ, иди андағ ӧтіркесті пістің хакастарның поэттарының аразында кем иди киліп ол сағысты піди чарлағлай, манифестируя, орыстап чоохтаза, чоохтаан. Моисей Романович аны чоохтаан ма? Аның андағ алынҷа манифест чоғыл. Майнашев. Андағ чарлағлығ принцип полған ма аның? Чох полған. Пірдеезінің андағ ниме чох полған. Пірдеезінің чох тіпчем. Пу кибелісті, ағаа, анда пар. Ал полыптыр, мин ағаа хада пір туста пастаан табынар, я, Геннадий Кичеев, Фёдор Тахтобин, ирдегі хоостар. Мында пар ла пір манифесттер андағ. Идӧк чоғыл, мында пар кибелістер, оңнаныстар, я, концепт, орыстап чоохтаза, чоғыл. Аннаңар пол парча пу мойнында ӧрбекейліг табын, ол нимезінең хыйғастырып, ол же концепт, ол же сағыс, я, мына пу мойнында ӧрбекейліг кізі, я, мойнында ӧрбекейліг. Ниме теені ол концептуальная поэзия, орыстап чоохтаза. Концептуальная поэзия, андағ чарлығ. Ниме теені концептуальная поэзия? Кізі пасча, кибелісті пасча піди. Аң синінде, піс прайзы аң синіндезібіс. Кемге-де мин хыныстым, минің феромоннарым хайди-да, я, чысхап алдылар, я, пірее хыстың чызынҷызы. Чӱрексіп пардым, я, о, хыныстым мин ағаа. О, анаң кибеліс пас полчам, хайди мин ағаа хынчам. Я вас любил, любовь ещё, быть может, в душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Мына ол аң синіндегі ӧтіркес. Я, хыйғыланы, хайынғаны. Феромоннар хапарды, я, пурунға. Анаң кізі чӱрексімісті, анаң пасча, я. Хынчам сағаа, хынызы минің неке чӱрееме синізіндірер ам даа, че ам сірернің не илебізін чӱрееңер, хомзыныстаң кидер чӧріңер удаа. Хынчам сағаа, тын пазыны пайап, пірдее кӱннеп, пірдее тізең хайхи. Хынчам сағаа часчах аяқ чіли. Худай паза иди пирбес хатап. Пу Пушкиннің кибелізін мин хакас тіліне піди тілбестеем. Ноға Пушкинні хакас тіліне тілбестирге кирек? Ол ӧтіркестенгені пазох, я, кӧр, мин тадар табан, я, мин хакассым, я, мин же синің ямбтарыңны хакас тіліне пірдее сидіксінмин, мин аны тілбестепчем. Ол, анаң ещё позымның сағызымны мин анда хос полғам. Худай паза иди пирбес хатап. Я, биология хоостыра паза иди полбинча, чысхап полдың, хабын полдың, я, пала тӧреп полдың, ит полдың. Прай мир парды, паза ол полбинча хатап. Андағ ниме чох полча, пастағызын хайди полған чізе. Я, пу ӧтіркес. Амды мин чоохтапчам саңай пу ӧӧн сағызны. Пу кӧрігні мин сағынчам читкіҷе полар, пу нименеңер чоохтирға чізе. Амды, ну, ниме мында. Мында піди чурухтарын алза, кибеліс чурухтарын алза, я. Хакас тілінің кибелістері пазыл парғаннар силлаботоника системазында. Кӧрербістер, хайди ол иділ парған. Ямбтар анда, хорейлер бе, ноймалар ба, я. Пір сӧснең чоохтаза, силлаботоника, андағ оңнаныстар пар, я. Орыс тілінде верлибрлар. Анда верлибр ниме теен, ол пос оңдайлығ кибеліс, я. Анда андағ соондағы, вот кибеліс кӧріңер хакас тілінде, я, піди ал полыптыр. Я. Хакас тілінде кӧріңер. Кибелістер тӧртлікте пазылғаннар, я, ну и кибелістернің рифмалары соонда парча. Тахпахтарның рифмалары алнында парча, а кидеркі кибелістернің, пу западные стихи, орыстап чоохтирға кирек, пу прай анаң алған. Я. Ол тӧртлікте пазылған нимелер, я. Оларның рифмалары соонда. Кидер, ну, хыйғанзың, пу же мойында ӱрбек іле кізі, я, ол же кидеркі принциптернең тузаланча, оларның кибелістерін ал полған, кӧріңер, хайди мин пасчам тадарлап, я, ол кибелістер, ну, прай кӧзітче, хакасның прай ол, анда сонеттер пар, аны прай чоохтирым. А мында андағ тӧртлікті кибелістер чоғыл. Тӧртлікті пазылған, мында саңай мындағ верлибрлар. Белые стихи алай ба аны тіпчелер, я. Ол ӱнетін пӧгінілген ниме, ноға. Пӱӱнгі туста орыс тілінең пазарға тӧртлікті, ну, ол банально, мин аны орыстап санапчам. Ол аны прайзы итче, полған кізі иди пасча, ол шаблон, я, общий шаблон. Мин сағын салғам, ну, кирек мағаа ол общий шаблон орыс тілінде. Мин ӱгренгем верлибрді идерге. А хакаснаң пірезі сағынар, ол тӧртлікті пас полбинча, аннаңар ол мынди ӱрлеп пасча верлибрнең чізе. Ол кибеліс пас полбинчатхан кізілер верлибрнең пасчалар. Пірезі иди сағынар, аннаңар кізі иди сағынмазын тіп, мин хакаснаң ит салғам тӧртлікті кибелістер. Хубылар тӧртлікті. Мин анда верлибрлер парох, ах кибелістер, я. Пос оңдайлығ кибелістер хакаснаң чоохтапчам. Андағ нимелер парох, че кӧбізі хакаснаң тӧртлікті пазылған нимелер. Тӧртліктер, четверостишие. Хайди олар иділгеннер, аннаңар мин чоохтим паза кӧрігде, амды за мин пу чооғымны піди тоозыбызим. Мында пу кибеліс чыындызында нимезі танығлығ, пу чарлығлығ кибеліс, манифестирующий сборник, орыстап чоохтаза, мында пар манифест, чарлығ пар, я. Анаң ікінҷізі, мында пар сағыс ӱнетін пӱдірілген, пу концептуальная поэзия. Ӱрлеп пазылған нимелер нимес, хайди мин парим, харахымға кӧріп мырды хыс, о, хайдағ хандыр хыс, я, анаң пас салдым. Анаң чолыба парим, о, хайдағ мындағ мағат, ниме, нымырт чызы мағаа пурныма сағыс килді. О, хайдағ мағат чыс, анаң нымырт чызынары, анаң пас салдым. Анаң парим, я, о, чил ӱбірісті. О, хайдағ чил, я, чилдеңер пасым. Анаң парим, анда аңдарыл пардым. О, мин аңдарыл пардым. Иди мин паспинчам. Аны пасча, аны пасхалар иди пасчалар. Кемге-де уртынмар, анаң хамахтаң пирдірібістім. О, мин хамахтаң пирдірібістім, я. Анаң кемге-де сӧклеттірібістім. О, мин сӧклеттірібістім. Алай кемні-де сӧклеп алдым мағат иди. О, мин мағат иди сӧклеп алдым. Алай хыйға полазы полды. О, хыйға пола. Мин иди паспинчам кибелістерді. Минің концептуальная поэзия. Алча мин хайдағ-да сағыс пар. Мин прай кибелістернең минің пӱдірілген сағыс хоостыра. Чӱрексініс. Мындағ чолбарчатхан чӱрексініс хоостыра нимес. Ну, мин сурапчам піреелердең: «Как ты пишешь стихи?» Ну, как пишу стихи? Ну, как в душе, как на дух, ну, от души, от сердца же пишу. От сердца пишем стихи. Я. А мин чӱректең паспинчам, мин мистең пасчам. Чӱрек ол мында, ол хайди сағынча, ол идӧк сағынча, аның давлениезі пар, я, ол мында, ол биологический ниме. Мин чӱректең андағ ол пазылҷаң нимезі чоғыл аның. Мин мистең прай пасчам, сағынып пасчам, прай нимелер мисте сағылчалар, путхалчалар, ноға дее хыймырчалар, мин мистең пасчам. Мис тастыхти мин паспинчам кибелістерді. Мына ӧӧн сағызы, концептуальная поэзия. Мында. Аннаңар мыны чахсы оңарарға итсе, мис кирек. Улаң ла чӱрексі мында, чӱрексістең мыны хығыр полбассар, ол сағыс кирек, ӱнетін сағынарға кирек. Анализ идерге кирек. Анализ итпезеңер, піл полбассар, я, чолбары хығырыпсар, аннаңар парарға. Чох. Мин андағларға паспаам кибелістерні. Мин пасхам кибелістерні хыйға кізілерге, хыйға сағыстығларға, я, ікі тілліг улусха пасхам мин аны, хыйға синніг кізілерге. Аннаңар чоохтазарбыс, нимедір ол, хайди ол иділген. Хайди ол хыйға сырыс толдырылған, я, хайдағ анда, орыстап чоохтаза, детальлар пар. Сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға, кирек полза. Аннаңар кӧріглер полар.